Machit de ra, myi hpaw hpung zaw ge, anane che KBC law chyam hpauk hkyaw yang, mungdaw ta ne matu, hkai kup mung, mungdaw te kyaw ra maw, alap ra ataw re, maw saw ming chyeju gaw yu shaw, maw saw ra chyeju re, sa kai chyeju saw pum saw ra hkyaw nga ai, anane ngaw mungdaw ta law ne daw au a, anane KBC chyau ngam hkyaw yang, nganau taw taw ra, nganau daw au ngai ra. Yesu Hkristu me, byin myu e mungdan, tsau tang, gang tang, ye law ne, ga ra daw au me, chyum mungdaw me, nge mung nganau gam aw chyum yu law galang, shame mungdaw mata shame aw lawng ke nuk ra hkyaw ngai ra. Ana mungdaw ra daw au re nganau gyaw yu e dahkyaw, apai agaw chyamdau 18, dalam e 3 lam chye shaw, amung dalam Samuela 8, azaw 4 me 6, Mahte chyamdau, agyi 6 azaw 10, agyi 2 azaw 14 me 17 chye shaw, amung Ehpesu chyamdau 4 lam 15, shara chyamdau me nganau mungdaw re nganau gam aw chyum yu galang, ana chyamdau she 4 dau re, hkyin taw ra hkyaw nga ai, shame, ana chyamdau 8 dau re, ngaw nge ne, she, chyam muk suk, nganau daw htang asuk me, apai agaw 18, angai dalam e 3 lam shi, nganau chyum kyaw yu galang. Asang a, Abram re, ni muk ni ba nam, ni hpaw yam re, taw chaw mung, ngaw naw re, u pyi ne ra, mung hkyaw ye law a, ngaw a naw re, myit zaw myaw shaw byit ne, amung Yawbam a gyi ang ra byin myu damyu boi li kane, ngaw a naw re shaman byit mung, ni mang re lahau gyi naw ne, aru mung, naw a shaman jeju gawng boi li ne, ngaw a naw re shaman byit ra maw re shaman byit ne, naw re nang ra maw re kam a ngaw nang ne, ga ta ra. Naw hkyaw yang ngaw a byin myu alap re shaman byit ne, ga ta ra. Daw htang asak me chyamdau, Mahte chyamdau 2 lam, azaw 14 me 17 re tam saw kyaw yu galang. Mahte chyamdau azang 2, azaw 14 me 17. Che nga daw chyam re gyaw yu mung, hpuk chaw ra yau hkang ngai gare, yaw yaw yam re lauk hting daw me, tsau ra hpaji baw yau e dau ra, muk wu mung gyi gyi li ru e lagam huk law mung, ai yam re ladum kangai gare, ai yam a lauk hting daw me, tsau taw ru yang, mabyaw gyang law, mabyaw gyang law ngai ra, ngai gare, che nga daw chyam re, gyaw yu mung mahpuk chaw ra yau hkak ngai gare, yaw yaw yam re, madam, madam me tsau ra, kapyat e dau ra, muk wu mung gyi je li ru e lagam huk law yang, ai yam re ladum galaw, ai yam a byaw gyang law ra, ai yam byaw gyang law ru a hpyi yaw ngai ra. Amung dadau re tam saw kyaw yu galang, Ehpesu 4 lam azaw 15. Ai ahta, nganau a dangman ra daw re chyik de mi e chyau maw, boi mung, ja hkaw ngaw me, au ngai ra Hkristu shai hkyaw gyi ang li ne ngai ra. Chyik de ra, myi hpaw ge, anane nganau tang zaw kanyap hpung hkyaw, maw saw ra chyeju hkup me, nganau tang zaw byin myu ge, byin myu dalam gyi ang law ne matu, mungdan dalam hkyaw, nganau gyi ang taw myaw law ne matu, KBC chyau hkam hkyaw ngai gare, lam hkawk ra maw alap tau da dalam daw au taw mung nganau, daw au re yu mung nganau lam hkawk ra me, tsau tang ye na ra ru ngai. Ana nganau KBC ra naw daw au a, Yesu Hkristu me, byin myu e mungdan, tsau tang gri ang law ne, nganau na gri ang law ra ahkyaw a, ja hkaw ngu me gri ang law sai nga, asaw dalam a, wenyi ra lalang hkup me, nganau nga gri ang law ne, amung asaw shi lam re, lapa lachyaw hpaji, nganau ra myit, byana byi me nganau gri ang law ne, ang san lam me a, nganau ra gawng hkyaw me, zaw ne, shau ne, wet ne, ngaw ne, na yi ra hkyaw, nganau ra byamyu htunghking ra ahkyaw, nganau ra naw byamyu byaboi alap dang hkai myi hkai mung, nganau Yesu Hkristu ra au me, hkyaw hkye hkaw ngu gri ang law ne, sahkyaw yang nganau anan e, KBC chyawm kam hkyaw yang, buga lam hkaw ngaw, wamang hkaw ngaw, hpung shawa lap a, tatawng yang guk yaw nai se nai zing, che, sasana wa ra dayu zing byang me, ana ngu se zing, agyaw re, shara daw au hkyaw, nganau a gri ang law ne, nganau a sasana maw dalam hkyaw, nganau zoi saw law ru nga ai. Aram majaw me anan e, ngaw nawng hkyi, buga me, hpung up sara, ngai ra lang naw waw hkaw, ngaw hkyaw ngai gare, lang hkup ra hpung tsaw gare, chame, shara daw au hkyaw yang gam aw byin nuk ra hkyaw nga ai. Anan e, nganau gri ang law ra ahkyaw a, Yesu Hkristu me, Yesu Hkristu ra gawng hkyaw ngai ra nawku hpung me, nganau a lalang hkup me dang hkai ne, lapa lachyaw hpaji me nganau dang hkai myi hkai mung, ba chya se law ne, amung nganau ra byamyu kri me re, mungdai kri me re, nganau ra gawng hkyaw me cha gaw ra, ba cha ra, zaw ne, shau ne, wet ne, ngaw ne, nganau ra byamyu dalam, mungdan dalam me, nganau a mungkan ra byamyu myaw shaw na ra me, nganau a byagri byazang poi law ne, mungkan re, nganau a lalang hkup hkyaw yang, gri ang taw myaw byagri poi mung ya mungkan re daw jau ra, mungkan re sasana kai ra, maw saw ra byamyu, lalang hkup gang tang ra byamyu poi ne matu, gyai ahkyak ra. Ana shi nganau apan ge, chyam dau re ta ra Abraham re, Israela byamyu re, jum me, hkyet yum mung yang me a, gyai maw saw ra, daw saw, taw taw ra, Hkanan mung, mungdan asak, maw saw ya jawng yang ra mungdan re, wu bu ne matu, yaw chyi au chyi she lu ru nga ai. Ai dahkyaw, anan e nganau KBC, nganau tawng saw kanyap hpung me re, anan e nganau nga hkinjawng amyu ngai wa, nganau nga yaw yaw naw byamyu re, nganau nga nyam kyu ra ju gaw me, maba macha ra me, tau taw ne, ba chya se law ne, magaw majaw me, gaw jaw law mung, byamyu dalam, byamyu gri hkyaw, nganau nga mungdan magaw ra me, mungdan gaw law shaw, mungdan gaw ra me, mungdan ngoi pyaw law shaw, mungdan ru a, anan e maw saw myi aw ra, mungdan, mukau mungdan re, maw saw jap byang mung, nak dak nak shi e dahkyaw, nganau ra tau mang, tau mung, nganau ra jaw gye me re, maw saw nak dak nak shi ra, mungdan poi law ne matu, anan e, she, byamyu kri me, mungdan kri me, zai saw law ra me, nganau a, she, Ehpesu byi la asaw 15 re ta taw dahkyaw, chyit de ra myit, byamyu re chyit de ra, amu maw saw re chyit de ra, amung yang me a nganau dangman ra mungdaw, maw saw ra mungdaw me, gang gang tang tang, dangman ra mungdaw me nganau lam hkup mung, byamyu kri me, nganau tsap tang ye law ne, mungdaw me, gri ang law ne, mungdaw me, tsap tang ra naw, mungdan boi law ne matu, gyai ahkyak ra hkyaw ngai. Ana hte Yesu Hkristu a, hte, daw tau hkyaw ta taw ra hkyaw ngai ra, hte, nga ra naw mungdaw re, tigyu mung chu yi ra ya wa, lauk htingdaw me, tsap taw ra, hpaji baw ra ya we, dau ra, mu myi me, la, mi, aja ja, byu gum lu ngai gare, nganau, ai ra naw, lauk htingdaw me, tsap ra ya ma, mabyaw magum, la huk la ya lu ngai gare, makyawp mawe, tang jaw ra, gang tang ra, hpaji baw ra, lauk htingdaw me, lalang hkup me, tsap tang ra, hpaji baw ra, ya me hkyaw, gang tang ne, sharu a, byamyu gang tang ne, mungdan re, mabyaw magum, gri gang gang tang law ne, Yesu a daw tau hkyaw re, yam tsau ra hpaji baw e dahkyaw, anani nganau mu su re gyau hpuk ra mu a, hpaji apai agaw gaw ra mu ngai. Mu su ra lang hkup me, na yi ra ru a, lauk htingdaw me tsau ra, ya mabyaw magum e hkyaw gang tang e hkyaw, anani nganau bimyu re gang tang ne mabyaw magum ne, amu mungdan re mabyaw magum, gwi gang gang tang law ne, gwi me ngai ra, amung yang me mungdaw n ra ru a, Yesu Hkristu re, ta ra ru ngai ra, Yesu Hkristu a mungdaw ngai ra, akai me mungdaw jaw, ai mungdaw yang makai taw ra ru, ai mungdaw yang maboi ru, mu mi me, pe re majaw, hpan taw ra la a mungdaw yang, hpan taw mung jaw jaw ra, amung mungdaw me, tsau tang ye law ra mungdaw me, na yi law ra ru a, hkane re nganau ra, tawng tsaw bimyu ge, mabyaw magum, dahkye dadang za, dang hkai myi hkai mung, nganau ra KBC ra naw, sasana mau ngai ra, ja nan ja me, gwi gang taw myaw law ne, wenyi ra lalang hkawk me, amung nganau ra htunghking, byina byi e bimyu ra, kaw saw gyawng hkyaw me, amung nganau ra naw, sasana, shara, mu mi jaw gye me, nganau ra tau mang me, mu su ra naw mungdan, mu su ra naw nak dak ra, tawng tsaw ra, bimyu mungdan boi ne, amung, nganau byu saw su hkyaw bimyu boi na hkyaw, mu su ra, lam hkawk ra, hkyet yu ra, mu su ra bimyu re nganau, boi cha ra ahkyaw re nganau myit bum cha ra, amung nganau, mungkan me, bimyu dalam, mungdan dalam hkyaw, jaw e hkyaw, nganau, shara mu mi jaw gye me, gaw yu, mungdan dalam hkyaw, na e dahkyaw, mukgau mungdan gwi me, apyai taw ra kaw saw re, nganau, bimyu ala wa gaw yu mung, mukgau mungdan, apyai taw ra, mabai mabyaw ra, shik htaw ngai gare, nganau a, kaw saw masum ne, dapyai taw, nganau lam hkawk ra, nganau zai saw ra, Yesu Hkristu me, nganau a, bimyu re, mabai mabyaw gang tang law ne, mungdan re, mabai mabyaw je mung, gwi gang law mung, shara myit jaw gye me re, mu su ra sasana, nganau gaw zai saw ra bimyu mungdan, goi cha ra, amung nganau ra tawng tsaw bimyu a, shit lam re a, pe na ngai ra, n re, dang hkai cha ra, nganau ra tawng tsaw bimyu a, bimyu chaw jap, law waw lachik za waw, lasi, nan waw, chare ru, bimyu biboi myaw shaw dang hkai mung, kachin, shara tawng tsaw re a, anani mungkan, hkyaw yang, ba byi myaw byi mung, mungkan re, pe za boi law ngai gare, shara kachin, tawng tsaw ganyap, tawng tsaw, bimyu ga hkyaw ba mung, anani bimyu biboi ngai ra, law waw ra, mau tsaw, lachik mau tsaw, za waw mau tsaw, lasi mau tsaw, nan waw mau tsaw ngai gare, nganau chyawng hkam hkyaw yang, che, KBC, nganau ra tawng tsaw ganyap hpung hkyaw yang, nganau a, chywi dang hkan ra ahkyaw, chywi gwi gang law ra ahkyaw nga, angu na ne, mungkan gye me na ra tawng tsaw bimyu ge, yaw myan yaw htoi re re, ba chyau, yaw ra naw tung hte re ba mung, mu su re ba chau ngai, mu su re ba saw mung, nganau ra, tawng tsaw ra, bimyu dalam hkyaw gwi gang law ne matu, mungdan dalam gang tang mung, mu su ra gwi hkum re, hpung baw bak baw re, gaw htum pa ra naw, bimyu biboi mungdan me, na gwi na gang gang tang law ne, KBC ra, ngu si zing ra naw, daw au ngai ra, ana nganau KBC hkyaw, daw au taw mung, nganau, kai na ra, shara mau tsaw re re, lam hkawk ra hpung tsaw, tayau hkyaw re, dinghku up hkup hkyaw re, nawku hpung hkyaw re, wamang, chyawng hkam hkyaw ngai gare, nganau ra lang hkawk hpung tsaw ga lap, lalang hkawk me, gang tang mung, gwi gang taw myaw law gala, myi hpaw hpung tsaw ge shagu, ya chyeju saw re mungdaw re, daw pin ke ra hkyawng a lap ra taw re, maw saw mingkam chyeju shaman byi wai shaw.